Nona chungana de hallelujah na kami ko. Hallelujah. Kaya man dalang durman nga dapat man dalang boss ni ba kami. Oh, rendere bosh. Hikiri alara bosh. Hallelujah. Saike muni duanga sadedere. Hallelujah. Oh yo saike muni duanga Karaboshindaria larabo Singa edua Yetau tawa Yokike muni Saike muni Sai che munio, sai che muni, dua, sa de glory, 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 sai che muni,
Yes, Lord. I'm desperate for you. I'm desperate for you. Hallelujah. Oh, Lord, I need your touch to seek your face. Hallelujah. In your presence. Everybody sing with me. We are desperate for you, Lord. I'm desperate for you. Yes, Lord. I'm desperate for you. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Lord, I need your touch. Hallelujah. Seek your face. Seek your presence. We are longing for you, Lord. We are longing for you, Lord. I'm longing for you. Hallelujah. I'm longing for you. Oh, yes, Lord. Lord, I need your touch. Yes, Lord. Seek your face. Seek your presence. I'm longing for you, Lord. I'm longing for you, Lord. I'm longing for you. Yes, Lord. Hallelujah. I'm longing for you. Oh, my God. Lord, I need your touch. Yes, Lord, to seek your face. Hallelujah. In your presence. Niliutaki kimami na kalo. Niliutaki kimami. Niliutaki ya. Oh, hallelujah. Niliutaki ya. Seu nome, seu ciro. Seu nome, seu ciro. Hallelujah. Seu nena. Oh, ona muritu. Niliutaki kimami. Niliutaki kimami na kalo. Niliutaki ya. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Seu nome, seu ciro, seu nena, auna murituna. Ni você vai queimar, ni você yes, Lord. Ni você queimar-me na dreva na tomamuni. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Me lave tinakalo. Me lave tinakalo. Enayalo nindandu avata. Me lave tinakalo. Hallelujah. Me lave tinakalo. Oh, ni lave tinakalo. Me lave tinakalo. Enayalo, enayalo. Nindandu amata.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Talabet talemanda nonto baka binaka, hallelujah. Kabuta mandangan dono bossa, bossa binakatagi koya. Walang lang ya mandangan na labeti koya, hallelujah. Moni labeti, moni baka dere ya na matadi kuwa, hallelujah. Lelo ikemane baka moli mekemuni, hallelujah. You are worthy to receive our praises. You are worthy, you are worthy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Neva munia vevere mana mate kedenga, vevere mana venilenga kedenga, vevere mana izola kedenga. Na ulupa tundu ambao na mami kalau kawa, na mami nui. Hallelujah. Choba tsare na kalondo viba rautaki. Apenisa na batu ni bebuke. Binaga levo na matagani kuwa ni wanita balitigo na kema mimaliwa. Monila beti, monira kobi ni mami kalo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nabuni ni mami sere, nabuni ni mami baso solomai na matagani kuwa turanga. Esenga tale nindua ni mami kalo. Hallelujah. Say kemu nindua nga. Zambori ni songo ni binaka ongo kibikim ni nangukalo. Ni lumuta ni zenguba turanga. Ni ababalanga na kema mimali wena nomu ni lewanga ni mami kalo. Nambule la omai na kabini sienda indai. Kwa rarawa me baga zengui. Kwa tobi mate me na bagambulai na matani singenda indai. Tu sangati kede na be nakidhani tamata. Na be berebuni ni teboro. Na mataka ni singenda indai. Kima misereka na nomu ni nrabi na bale na nomu ni sero sabasaba. Na mataka ni kuwa. Munila beti ya keni mami kalo. Moni bosa vinakatake ke. Munila urai ya keni mami turanga. Munila beti na mataka ni singenda indai. Na nomu ni bosa na be kata uzogo sara. Na baga zoro na matani kwa mami nangara una ni mami kalo. Na baga sukai tunga be kemni na langi na baga roroko na ndokai. Zambori na be kakede ngango na matani kwa sengatal na yada. Zamna jisu ni mami soroke bambula. Dina tale yendu antuanga. Hallelujah. Hallelujah. Kalonda loloma. Singani besa. Kalovinaka. Hallelujah. Tundi tuna. Oh, vakayuku. Hallelujah. Vakamoli molivu. Hallelujah. Kaloya londina. Singa nivakaya laya. Oh, hallelujah. Kalonda loloma. Yes, Lord, yes, Lord. Sing a nivisa. Oh, hallelujah.
Hallelujah. Tana parolang atal na serengo. Hallelujah. Beko chiku no na ketini no na iman rally. Hallelujah. Ni ko tatagamay. Ni may pakatambor na itamu-tamu ni sor. Nangay ngolet chiku no na tamata tal kayo na may mas chiku weekenda. Hena kabini sing ko nda lang atal bakan do lao chiku na pakabini binaka. Daba kila chiku. Ni tingo no na lang ni tingo ko ya mela betinga na kabini sing ko. Oh kalonda lolo. Kiri alarabo shimari alarabo. Singeni mesa. Ni sama ni mesa una kalon. Kalon bina. Moli moli bua, kalau ya rodina senga ni makaya laya saike muni Kimami tada kena poka pinipinaka. Kimami tada kena poka roko. Kimami tada kena poka mole. Kimami tada kena poka mundo. Kimami poka pinipinaka ni kimami kila. Niku ni mbula na ko. Kimami sambula poka talenga kina. Pinaka poka levu turanga ni kimami kila. Iyo niku ni tigo bata ke kimami. Rua talo eda buta. Na zamunio kemunia na kendra maliwa. Niku ni tigo kuni kota maina pinaka. Niku ni tigo kuni kota maina poka zengo. Niku ni tigo kuni kota maina reki. Niku ni tigo kuni kota maina beba kambulai. Niku ni tigo kuni ndo was talanga beke mami. Sabang rong kina beke muni nelo ke mami. Pinaka poka levu saru turanga lo tu pinaka ongo. Oh, kimami semberamai kuni saat tigo rawa. Nalo kimami sabaka mundo, sabaka malua baike moni. Wana kau sata watubu katau mundo. Kalau level, kalau zere, kalau kau kawa, kambuli lama lagi keburbura. Kuni bosa, embasika, naka kunino numa meado. Kimami baka pini pinang nirani kimami baka kalau, waindona kalau baka ongo. Kasa registar nelu kimami ni kimami kila. Merau talanga ni kuni mai tiko baka yang tudo ke kimami.
o Emmanuel na kalau sa tiko vata kay kema. Pinakapagalevo na mataka pinakaintay. Pinakapagalevo na rambula na muni tamata. Pinakapagalevo na rambula na muni banda. Pinakapagalevo na vale. Pinakapagalevo na zorbo na ngoni lewa. Pinakapagalevo turang na muni tamata na votamati na were ongo. Pinakapagalevo na rambula. Pinakapagalevo na vale. Pinakapagalevo turang na matasere na matangirengere. Kimami zampeta na muni vale. Turami kimami sokalo. Makimami kaya. Endon donu kochova. Endon donu kochova. Melabeti kochova. Mama kapini pinakatagi kochova. Ni sanona na langi-langi kena pakarorok. Hallelujah. Kima mina numira talangana pakarorok tiko mai turanga. Ena live stream ena lotuongo. Ke pakasoe bodito na topi mate. E pakasoe mbeka itu na non rambula. Ena yada itiso. Oh, kana manibosa kwa pakaendwa. E kadima na yada ongo. Ena yada mikoe na mbula. Iyo kima misa bauda na mate. Ena yada itiso na kaina saredi. Mera siro taudoko. Malatini ko nimbasi kamay. Napunimbula na singa indendai. Ko singa ni bakang bauta me bakang bauta. Ni ko nilako may meraw na mula. Iyo merawa bakang lebusar. Pinakapagalevo na kalo. Pinakapagalevo na munita mata may Hawaii. Tinggo patikay kay mami. Kaya nanon na liw ni Palek. Pinakapagalevo na rakinimbula lako dhurumati ko turanga. Oh, turang kima misa baka rorok nga be kemoni. Ena tuna baka tataro. Ena tumbe ka sona ka kimami nana numatuyo kemoni na kalo. Namuni lewa na lewa zezere. Namuni lewa na lewa. Endo dono mi kema miduva ka baka rorok kena. Bala tuturang ni koni kelatiko na ka koni da kabatiko. Sa baka rorok kena be kemoni na lui kemami. Kemami sa masu. Ni sotaba na nomuni tamata. Na bupale na renjini tal-tala. Na daka-daka yang garabatiko na kalo. Oh, misa pake kuritagi na buku na kau-kaua na yalo matua mai beke moni. Iyo turanga, mena laku tiko na nomoni kau-kaua. Maka roro tagi tiko na edha moni. Kimsa posta ka na non rombula, na sautu, na mbula binaka, na kalau ngata, na bubuai, ena edha chisu. Medhedhi mbue kina, na nomoni nrotini. Iyo, kimami pauda na dhaka ni medha, na dhaka ni dha. Ena bia kota mena yalo inda tuvu, na yalo lailai. Ena edha chisu. Oh, me dhanre dona matini Singapore, dona dhangi po, liwa na kalo, dona rai po, dona kauko po, ena buninga rabini namuni dhaka. Hallelujah. Waka rogo tekina na edha muni. Ina tuda ke mena punu taka nomuni bosa na mataka ongo. Ena ngaunongo na kalo, turanga muni boso vike mami. Sa wawa na lui ke mami vike muni. Binaka pakaleo. Moni rokobi moni labeti, moni indokai moni pakadere-dere. Binakapagalipo na muni tiko pati kay mami. Hallelujah. Song-song lo turan ta paka pinipina ka talaman tanga pakan todo. Dapat ta mana waso ni maka pinipina. Endodono. Endodono. Melabasi. Merokobi. Endodono konsama. Hallelujah. Hallelujah. Maka roro ko pe kemuni na loy ke mami. Sisu na ne mami turanga ka ne mami bukambola. Amen. Hallelujah. Sila na pun songgo di mana dari tal-talangkasi na kami kuah ni ngole somuskani. Hallelujah. Blessed be the name. And then Nabingarabi na tepeli ni turanga. Aren't you excited? I hope you are. I believe you are excited. I'm excited. Amen. Rongoli taka mai tambosi mai Bingarabi na buguni tepeli ni turanga sing nindo weekend bakua na. This is the Lord's table. This is the Lord's table. And we are all invited by the Lord Himself to partake from His table. Amen? On the table we have the bread. So na
Can I Ramadala? It represent or symbolize the body. Inanguna yalai nakabakina baka kabini turanga e kasaranga kwa ngone ngungu. Amen. Kaya ngona nungunda. Okay, ubuki kimuni bakalilai. Let me help you a little bit. Napakambauta kwa chikungori era niado kina nakau kanya ngome yangu ni turanga. Napakambauta chikungori era niado kina na wini ngosena. Kaya barutingo mendani turanga. Faith. Amen. E kabe kenda ni bolotamu mendandu indi kebe kenda bakata ki kenda. Imbera ninda dondolinga. Oe tepele dokai tekele rokobi telenga anga kina mo liadi ko mo dokasa ramandanga no mo na bakai taiwe na kabini kuwa. Praise the Lord. Mendandu ready kenda. Examine yourself first. Ochianga indoka na tepele nitura. By koronida yavukina sona matendole. Praise the Lord. Na turanga se koe koe chunga. Di kebane londa, di kebane onda baka sama, konyo taratu, ko bayanga taka, nyo senga ni ndo kaka senga ni ondi kebe iko. So era matendole kina, so era malumulumu, ina buku ni nonra mbeda na yango ni turanga. Ono silibi kende ndo nangona menda, di kebe kenda kina. Silibi kende ndo nangona menda baka tutus. Ni ukachungo ni euna di kebe ya una baka tusanga na nungo iba baka. Sini ndo bikemuni mani di kebe kemuni mani sini baka tusana no iba baka. And the sata mate wala wala ta do kan the second year of the kai baka ro tagi kira na ko. Even when you are a saved person, there's every likelihood that you will commit a sin. But we are so thankful to the Lord. If we confess our sin, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. That's the promise of the Lord. Amen. Hallelujah. We can all do that. Amen. So we can then do na ngauna and bidangana minutes, bidangana sekondi, otia ngai mas chuku bikenda, brother Seru, mas lagi kenda, hallelujah, mas lagi chuku na tepeli turanga, ena kabini singa ni dai. Tamai kema mi walo malangi, coba ne mami kalau kema mi tada kebe kema ni na yalo e baka bina bina kana kabini singa ni kuana kalau. Kema mi baka rau mi kema mi abai tabi tai kema mi turanga, ena tebeli sama ongo, tebeli tambu na kalau. Turanga umusi kema mi na ne mami baka tusai kema mi be kema ni. Kema mi tamata lerai kana kalau, kema mi musun gel-gelewa na bunga ngauna na kalau. Aloi kema mi ndo yawa mai be kema ni. Ni kuat turanga ngusuna na isong-song lo tunggu New Hope. Batikir na baru rongo na kalau. Turanga mi kema mi tusana kani mami mbula yang tundu asar na kalau. Ni posoti kema mi na kalau. Kema mi baka bina-bina kataka baka leu sarnan ramai kalibari na kalau. Sebe baka ya doka chunga na kalau. Sebe baka mbula chunga na kalau. Rawa kina turanga mi kema mi baka sama-sama tai kina na kawin singa ni kuana kalau. Ni tukona na moni bosa na kalau. Kebaka kema mi baka tusane mami bala-bala ni saya londina kan ya londondo. Moni na baka sama-sama tai kema mi na kawin singa ni kuana kalau. Na wale unang bula po. Na wale unang bula sama-sama turanga. Kema mi sa dingoma. Na yalo baka boji kema ni na kalau. Ni kema mi sa baka tusane, ni kema mi sa tamata baka bulai. Na kawin singa mi na ni kuana kalau. Mena no moni na dedera na langi-langi na kalau. Masu na lamu ni chisu na baka bulan dina. Endondo. Amen. Muna uli ka ngani bikin dan dona tikina, may na ibola tamu. Meron ni bukay kukina na nomo bakaya nga taka na kahit yung na tepele ni turanga. Amen. Na manray ko ya sarka indusia. But I've already stated that if you believe that it is the body of Christ, it is the body of Christ through your faith. Amen. Kabakakina na kaya baka tukay yung na turanga na kabinisi. Na imatay ni Lako Sibia, matay ni Lako Sibia era Lako Sibia kina o ira na Israeli ka tiko na kanda do numera baka dhora e na singa ko ya the first Passover. Na turango chiso may observe takalanga na Passover ka pero tono na tisepel ka rabuto chukina na kato do ngo. Amen. Ya mo na wili ka bikenda na matay ni Passover sa na matay ni Lako Sibia e na Exodus 12 lako yani na kena wasitin ka rua. Ano wili ka na tikin na rua sa bulugan rua. Amen. Kena rua sa bulugan tolo. May bukay kanda nga May bukay kanda. Ngoy ndo na ngaw ng bimbi. Na kahit yung matandong ngoy ndo na kambimbi. May ndatawran dono. Meron yung bukay kina na nandang bulang. Then Moses called all the elders of Israel
and said to them, Go and select lambs for yourselves according to your clans, and kill the Passover lamb. Kill the Passover lamb. The Passover lamb. Kill the Passover lamb. Take a bunch of hyssop and dip it in the blood that is in the basin, and touch the lintel and the 2 doorposts with the blood that is in the basin. None of you shall go out of the door of his house until the morning, for the Lord will pass through to strike the Egyptians, and when he sees the blood on the lintel and on the doorpost, the Lord will pass over the door and will not allow the destroyer to enter your house to strike you. There was a real Passover. This is a shadow of the real thing. When you follow the shadow of this Passover. Shadow. Shadow, and a coach making a bunny new dinner. Nabuni new dinner, Tukin and Nabuani new, a Tukin and a Kobian new, Kakunyon Betty and a shadow. Pagamuria mai, come and Betty and a one new Mungu new kina. Evakina, Naitalano, will lick a weekend in the night. Yana can a yellow and candy never thori and a vela latibonia, my mate, natura or chisu. Niobagamuria mine a shadow, Yamay Matin din natura, what to go. The lamb that was killed. Turango chisu o kwana lami ka bagamati. Gai dabe na nonandra. Ike kachiko ni bolo tamu nonda lesoni. Gai mera maro roe nandra na pesini. Maro roe nandra na pesini. Rangai toro mai na hisopi nduanga na kau kando tu mai ichupita. Na kau lalai na endo mai toni yang akina na pesini. Ninrani lami, meranga lembore kina, na kena langai dake, kena katumba indurura. Yana ka, obinaka tamu mukabi kende nenda. Enda sama ibaro, vakadoro chungo na kena, na vakakabi ni turang membeleta na Passover. Na Passover na turang o chisu, na mate na turang o chisu. Mbeseni ni turang o chisu mukabi kemu ni satiko na peseni. This is the shadow. Satiko na peseni. Kaya tukunibira, tonia na hisopi, ga imboroya, na bale. Kaya katu muni bale. Au kabi kemuni, sa tiku telanga na peseni, na ndani turango chisu. Na hisopi, na kamuni baka sa you confess, taka, nyo sa apply taka na ndani turango chisu, kina no mumbula. Amen? Can we do that by faith? Hallelujah. So I'm asking of you, because this is the shadow, hallelujah, of the real blood. The real blood of Jesus is in the basin. Kanga mo ka, boy ko na tamata ba kambota. Ba tu sanga, na nomunen raturang chisu. Au sa kureta ka bia, au sa apply ta kina nongumbula. Na nomunen raturang chisu, sa apply ta kina nongumata bale. Au sa apply ta bertuna lubengo, sa apply ta wana watingu. You can do that by faith. Hallelujah. And a very maro roi nandra. And a big vakalongata taginandra. And a lago civic kada, or Quananda Ubagadava, where two Mandana Burongo, when in a Reza Mainanda, the Turangochis, and Borotu Kirano, welcome Morano Mulanandra. Amen? So we can then do a minute telanga of the Katamuni. Toro Telanganandra, the apply Takin and Nominimbo. This is the cabinet of Tura. Vangango, Lord, I apply the blood of Jesus upon my life. Au samburoyau enandra. Au samburane sungguh-sungguh lotu enandra. Kebagas yang au sandrabangan takana isopi, mau samburi kemunian enandra. Hallelujah. Zakaba membaletiko, zakaba membaleta nandom matu. Kakau enandra. Turanga ko chisu. Apply the blood of Jesus upon your life right now. Amen. Amen. Hallelujah.
Dakabe na bambo. Sati ko na meseni. Hallelujah. Borokina na mumbula. Borokina na mumbula. Rangol chuka na matambose. Amen. Lang chuka na ndone tali sere. Ene kabini sere dendai. Calvary stream is flowing. Calvary stream is flowing. Flowing so free for you and for me. Hallelujah. Borana no mumbula na ndari turango chisu. Calvary it now. stream is flowing. Now I, my God, live on. Now I, my God, live on. And ron, so mumai, Reiko, now I, my God, live on. Calvary, oh Calvary stream is flowing. Calvary stream is flowing. Hallelujah. It is flowing so free for you and for me. Calvary stream is flowing. For it reaches to the highest mountain, and it reaches to the highest mountain. Hallelujah. It flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. And it reaches to the highest mountain. So glad it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose, it will never, the blood will never lose, it will never, oh, it will never lose, it will never, hallelujah, hallelujah, it will never lose its power. Let's all stand today. You have a pre-packed bread. Amen. And also the wine. If you can just peel it off.
peel it off. I will allow us to peel it off. Ndola basar nga, siltek chuba ko kongor, ndola basar nga. Amen. Kotal nyo ngay wara katali chukan doon nga una. Usa kiri kimuni sa daka basar nga ya. Isa ndola bakere sa tunggor naman ray. Sa tunggor na wini ni baka. Kabe kenda na ibol tamu. Ne kabe sabang raw. Soliani kina na turanga. Sangay torokwan na mbuli manray. Sangay dobi ako kwaya. Sangay kabe rito nono tisay peli. Ngone ngongu. Sandobi. Ena hukumu do. Enta na baka yang takato manda na manray. Au sa kau chimik enta iko ke baka o baka mbauta ni sayang ni turanga ngangori be baka ritoa. Nakaba ni singaya na turanga kena nono tisay peli. Ena yado meanga ni turanga. Ena yado kina nambula kina ngom. Au kere menta baka yang takato do sarmanda na manray. Kania baka pinipina ka takamanda na yang ni turanga. O sa kania ka baka mbauta. And time. Amen. So let's eat the bread. Let's give thanks to the Lord. Hallelujah. Maweni kana kuita. Hallelujah. Saya tu kina nabi pakambulai. Yana yada chiso. Nengona ka solikan. Dobi raki saranga. Hallelujah. Lau kina na maweni kana kuita. Hallelujah, sauni bala va, hallelujah, sa lago kede kinengona. Oiko sa tamata ba bulai ni sa ba bauta ni mai sorba kanengona turanga membaletigo. Kabaga talanga kinan bilo sa toro kaya. Sa kangona bila ni bila le tipo ena nongunra. Ena ngono kede ngando. Do ngunu maikina do sa. Ngunu butiko no nona ra kabaga takilachiko no nona mate kena nona listel mai na turanga. And don't come me, we are proclaiming the Lord's death and His coming back. Aku kira mendang unubut tahu tu kesara na waini anak kami di sini dai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dai baka binata kana turanga. Baka binata kana sa mata baka mulai. You are saved. You are born again. Hallelujah. You are righteous. You are justified by God Himself. You are a child of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baka binata kana maweni kana kweta. Baka binata kana bi maro royan ra. Baka binata kana bi baka sabata kana ra. Hallelujah, hallelujah. Baka binata kana baka bakodi ni nomo balabala dai. Isamba koda na kaloba kata ki kwa. Sakati ko mo sa yelon don donu. Kosa tamata yelon don donu. Father God, we are so grateful to partake of the Lord's table today. On the table, the bread that speaks of the body of Christ, this was given for us, sinners. Also, the blood that speaks blessing upon our lives today, that brings forgiveness of sin. We are so grateful and we are so thankful for Christ who died on the cross. We identify with His death on the cross. Each person that is listening in, tuning in, and every person that is here, oh God, I speak on their behalf to you, Heavenly Father, that we identify with Christ's death on the cross. When we believe in Jesus, our old self, our old sinful nature has been crucified with Christ on the cross. When Christ was buried, Father God, sambulu makatalang kina ni mamita mata makawa. Ni sabi ko turi na ko chisu may bekemoni na klo. E na kaukawa ni tu na katale man na mate. Mami sabi ko turi kapag tikori ba kay Kristo. Hallelujah na biya. Sana ba ko loma langi e na ngaw na sarang ngaw ongo. Mami sabi ko binibina ka ni kumsa. Baka na mata chiko na lesumay na turanga. Sabulay na yadeki mami na bola ni mbula ni lami. Hallelujah. Mami sana ba kay bota na mbula sa mbermay. But Father God, in the meantime, we will enjoy your presence here with us. We will enjoy your faithfulness, oh God. We will enjoy your so many blessings that you have given to us so freely, oh God. We are blessed people because of Christ Jesus in us. Sabi kimami na nomani bosa na Kristo nga na lomay kimami na kenabuni na kenanuitaki na mbula kalungata. Nomani kinalang kinabagoro ko maso na damuni nga chisu ni bakang bulan dina dua nga. Ranyon dami sumutali na kami ni singin dai.
Au kau tamai ve chisu nonguda Boko da ke venga Au mara ni boko na nonguda Samboko nonguda Hallelujah Samboko na nonguda Aulanga sereti konga Aumara imboko nonguda Samboko nongu He took my sins away He took my sins away He took my sins away And keeps me singing every day Hallelujah I'm so glad He took my sins away He took my sins Samboko na nonguda Samboko na nonguda Onalanga seretiko Iyo alma Rauni mboko na nongu Oh samboko na nonguda Samboko na nonguda Onalanga seretiko tiko na Hallelujah Au maranga Samboko na nonguda Samboko no He took my sins away He took my sins away He took my sins away And keeps me singing every day Hallelujah I'm so glad He took my sins away He took my sins away Amen. Baka so tunga. Desi tunga na bala ba? Ha? Kami kada sigarin do na kai usibinu. Sa kalonga tanga na tama ta sambo kodi. Na no da. Kasa sigarin yo kata wako choba. Hallelujah. That's why you should be glad. Kaya itu, ayo. Ano na kailangan na kinaka? Pati na sausar nga ni bala nga, kaya itu, na mati. Ya kaya baka bauti chisu, na mati ka na doon mo mati kina, sa mati kina na turang, iko sa alak mo, rangay sa nga. Yeah, lang talamanda, I want you to express your joyfulness to the Lord. Let's do it better. Let me tell you one thing. And I'm going to come around the puno ni bakambauta. Ay puno ni bakambauta. Nakaka dem na nakaba na bakamot. Kilala na ba? Anything that is not of faith is a sin. Yung sin no lang sermay na bakambauta, that's a sin. When you give without faith, that's a sin. Libo na bola bakaluto na nakabuto ni sin na bakadala na bakambauta. Everything that is not of faith. Because God is faith. God is. Hallelujah. You better partake and participate. Throw your mind to this place. Do it by faith. Faith will move the hand of God. Faith will move the finger of God. Hallelujah. Let's move the finger of God. I came to Jesus, weary one instead. Yes, Lord. He took my sins away. He took my sins away. I'm so glad He took my sins away. He took my sins away. Oh, He took my sins away. He took my sins away and keeps me singing every day. Hallelujah. I'm so glad He took my sins away. He took my sins away. Sambo kona nonguda. Sambo kona nonguda. Aulanga sereti kona. Aumara ibo kono guda. Sambo kono guda. There is power, wonder working power in the blood.
lunga tai ke menina turanga. O weekend bagi chico weekend bagi andun dua sara. Ene kabini kua ene ada binaga ni ta turanga ko chisu ne ada tale ne ada ua sivi. Ada ngai solinga mena ruku loma lang me rau kina weekenda nambula. Ada baka ada ka. Ada kilai mai loma langi. Bura hallelujah. Bote bura ne teke nduru na nduru baka andua. Aga tu sa. Ada ngo. Kai baka tokai ne ada na turanga. Kita bagi kita kina bagi anda dua, nada binani turang ucisu. Kita bagi cikgu nanda tau bulangi tau kaya. Atau ngai singan dua nga, tau bulangi. Ai singan dua, tau satu kita tu. Amen. Kita bagi cikgu tal tala kayo, kau tu cikgu mai baka lagu mai witi, atau mai LA. Amen. Rosa mai besuli na singan lutu lebu, bata kena liu lebu sara. Amen. Hallelujah. Kita bagi cikin ni tal-tala kasi kayo, tal-tal may narua, wai tabi cibi kima may narua ng boy. Maro taka cikon na boss ni Klo, rewa siya ito kina kabaki na Sunday School na kami singin day. Kinda bagi na tal ni turang o chisu. Kabaki na be turang na tuya sao. Kwa talaga ni tal-tal talaga. Hallelujah. Ratu chone the cow. Amen. Amgay luto yan sa kila cikon na turang. Yengo sa bagi bit sa ulo sa kila cikon. Amen. Doma na baka sau buana turanga. Hallelujah. Ron lau cuma yang matakir tu na lau binakongo. Kinda bagi cukup nada binani turang ucisu. Kabaki nono tu ililu. Brother Tomu. Amen. Hallelujah. Kinda bagi cukup nada binani turang ucisu. Sini muli tapi cukup nono tu reba binaka. Hallelujah. Hallelujah. Bikau kita tu cukup mai ele, mai bikau kita tu tal cukup ke. Kinda bagi cukup Brother Mika. Nada binani turang ucisu. Kabaki ni bertutu tu sarana. Tunggo, na bass mesena, na drama, na keyboard, baka na na vocals, hallelujah. Amen. We want to greet them and welcome them, hallelujah, today in the name of Jesus. Baka na bigyan na baka rong chikumaya na kami singin dai. O seman do na tikumay, hallelujah. Ni may masumunin na baka lunga tayo. Kinda baka chikun, na binaka ni turang ako chisu. Baka na bigyan na chikun na pala ni Chloe, sa kinda baka yakan dua, na binaka ni turang ako chisu. I want to also extend a warm greeting and welcome to Anne, who is there. Hallelujah. Amen. Welcome into the house of the Lord today, and it is our prayer that God will richly, abundantly bless you today. Amen. Of course, I'm back in Donan Rao. She has already gone over 100, but she can be here with us, sitting, understanding everything that's happening around her. Amen. With good eyesight and a wonderful mind. Amen. Hallelujah. Mina ko sana surata sara nono to ililu, pero to mina ngolta mai, mina mai ndua nono bosa, nono ibak madala, na kuno to na group, nono to ilago mai na kae to dakabati ko mai biti, to samai dakabata chunga ngo Amerike, wakalunga te kenda kina turanga. Ni mbulo binaka na isong lain lo tu binaka New Hope. Ni mbulo binaka tal. Tay tu si. Kemuni na sara cumai. Awasa mai bang magal ke na bongi saoti. Na buku ni kena Toyota kena mata serengo. Na mata serengo asudu na runu ndulu chini karua. Na buku wala ngani kena rongo di ngana kadi. Me baka tete ni tuku binaka ena ser. Omoto ni ndu na kadi weekend kina na kalung. Donangau na kito uchuko mai teleu. Sangai tege bu uchuko na vibagalo tutaki. Kuku. Bombote ni ndekila todo kana tal ngase keni sa baka deong. Abu no uchuko kwa nambong ni singa arto baka itabi uchuko na mata sere. Yana lomondo no sarangani no le buno ngai buki murre kwa berto na mata sere. Tuno kwa wela taka wike mundo ngai na mata ni kalombula ni kemundo na butu ki borobora. Tomana telekona no buno. Na mata sere ko sa liso chume boga roi Australia.
Na yang bagi batangaya arto lako kinostiril na runong dulucin karua. Runong dulucin kalima. Runong dulucin kabitu sarto cuk sarang ko Amerika. Saru yun nakalakalo. Awa mamadal ta cuk nambong iru cuk na nito ya bu keto baka muri cuk menangona ya, medo menangono ko. Saya kuane kani mata ya awa mamadal ta nambongi. Lotu cuk kangana nombo bal ni lotu. Suli cuk ki ana nomi katini. Gona nomi te walenga. Na kene karua menangona ya medo menangono gor tundur tundur torani bagantin nitin au sembara bagantin bosule virtu ndo lelap. Semeu sumirto. Na dala talanga veo umbatang ko talanga singenu ko takadak. Gona nona takadak ko ko. Ayaw buat kirto kita to buat tapi nakasarto kita takadak cungan itu umboso cungan nakalo. Video begitu kita wati ke buat sarto cukup baik cukup tunde sarame ko Australia, mai New Zealand. Nangono keme mitega bukini ke sanga sartungan yung dubir ya takatak. Keme mitoso tungan na bibakalut tay. Nakalunga ngay sumir baga dundu akeli cunga. Na ilako matanga ilako mayungko ebi mamani non rebontu ondar to iso masarangawira. Ko ngirin ramu cuka ya boleh takano motka. Sumiki non rebontu monto batiki ko ngiri keyboard cunga. Untuk tu lebih resengan ni seorang nak kuasi pilih seulip. Nambung kita masuk kita tu guna sarabi kuan ramu juga. Wakau wakila cukup news rede cukup ni soni no moto kasa alius tali cukup mai. Tak cukup nabi talan oike na nunggu ngante mana bulo cune. Kita undang picungan round table ikai muria, kei tal-talang kasih noki, teke nabi tanam maram. Anton tu nume sponsor takkan ilok-ilok ko na embassy ke. Tu nu sara tal-talay noki sang au bina katike mundo cuci ke nak kacing kau no di September. Au tu nu sara liu kasando nu tal-tal kita na cuci ke. Nana itu ilok-ilok miyong go sponsor takasana nga na wal nilo tunggo. Tur talaga nangonong go mo baka binabina katikyo muli baka nundua kira-kira. Matambose baka tal-tal, matambose ni tuirara, song-songo ni marama, lurbo nangonelewa. Nabi kalala itu dogon yung dondolinga kina. Tugunan na na iwala tampo na pasang bulan ni kalo ni na sanga bangon to niali na kena isaw. Yang ngono sa wala chikin no tala-tala na iwala. Dono bo sang kita buto ko biyo. Na numu chikin ni pepango o na sang ni tawan na nanungu tangan. O na tawan na wana luman ng kumbawas. Ko wala nga na po saya bakan titik o nungulis talibich. Bangko buat tal-tal na cikini pe bantu tahu mana tang kesa ngan biu mana full na tulu kesa ngan tahu na mana kumbaus. Ya nangon sarto liba kan tika bakina na embassy na no na ibola tal-tal. O bangko tini kemini na kela mana kacuna kau tahu tu cina ni sai ni cukir rawi tal-tal. Tal-tal kasih. Ni bosot tal-tal. Inoke boleh ndo lubat. Sinya pasta. Kami ni kila nak kau tu kuna cukup. Turut dan embassy ngai tu kuna tu. This is good. You can apply. Kita mau apply tak kasar na group interview. Era bada bini good. Nak kaluntung-tung era ni soma na taro ya. Kita tu lagi tu kena matamun dia nak kabinakan isingan ni kuah. Yang nono nabi bakar rota kena kalau. Yang nangono sar tumbim mai kena mai vici usarang gitu cukup usara apa cukup non ro final na tim ini mat na mati boleh wai pada kena tim nyo bisa.
Salah ko mabiyon doon ng giri. O kreme to may sota na dolphins. Tansandon. Lebi na ital-tal. Lebi talaga nalilu na biya matasiyari patangawang ko. May bichi. Do watangan na taro na taro nyo kinanakam ni singa. Raw ba ka ba? Mundo ula ko itay. Nabunang ko. Batara reject to ko ng bagsawch. O ire, vida virtu sponsor tigir na milyoner. Eke. Kento sini milyoner kemuni na lubi ni kalong. Au gaitu ko na vira na kanga indu ngo ni don ka tu basan dolo na kalong na sanga bang don don tamata na ron songat. Talema ta ke batung ko non tabagan nanon na tamata. Kesan don ubo na kalong na don lunga bua. Ano buna kitu tu da ke chukini ke tal-tal ngase kita ngar batal ngame kita bakareta kanan itu bakal binakale wiki meni ano naman iba kang boto na nito umbula meron kita ko to may na kospeli bakan deota kaya na siyere ano puno bakaturang ng Amerika wiki meni talaga na sung linlot lawali mo na bito ko ni bakaro merto na langatan doon na siyere na ikaw ni siyere nakabinangan ng singin ko na matser bilang ko muni rongoda mena wa kalong ate kya de kila na kalong. Somebody touch me.
Kibini berongo talendu seru. Okay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Oboto ni na rongo talendu serua. Ki no bekanga me kadi ba ke bekenda. Au kinda ba ke taltarandau na ba ke rendini. Ala talentu na tisu. Kinda ba ke talchungana onda ndobuna wena kabini singindai. Taltai ba ke rendini. Hallelujah. Ala binani turang o tisu. Wakina no ni tokai na taltai kemini no bulangi. Bulangi todo ni sa kinda ba ke marutaki. Ala mai tio bata na mai ngarau bata chiko na turanga. Hallelujah. Na kalungo endo maronga ko ni ngarau. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Nema mi tabi ngana tueni bango me kumin dusi kemini chunga wana turanga. Kayo choni. Hallelujah. Do reida na lami ni kalau. Ko ya kautatani non rei bola bola da na tamata kena. Na serengo e mai dusi chunga kina ko chisu. Hallelujah. Kato do lo mani bolengo dusi chunga kina ko chisu. Look at the Lamb of God who taketh away the sin of the people. Amen. We're born sinners. Hallelujah. Only Christ can remove our sin when we put our faith in him. You can do that today. Amen. By believing in him and receiving him as your Lord and as your Savior. We come kadibaki. Varum bukango and about the na masumasu. And our lives are chungaki and a cattle of Lomanica, to the chunaki and a group ngor to set up chuki. About the chuki and a worship, about the chuki and a vidrum and a masu, masulaki chikona. Dada ni kaloi burbura, masulaki chikona, kaibiter tungo, America, wakin on the Bonua, and a bagarau bukango, tegabu and a walu nak loco. Wakate teani, hallelujah, masumasuke and a bagarau buka. Amen. Wakaning alum balabu, hallelujah. Kevin me wrong sertana, Allah telngamai. Hallelujah. Amen, amen, amen. Okay, singa bagaruai neka vitu ni singa, and a bagadori kine balilutungo na banquet concert. Limsinga bulan dolan dona tikite wiki muni sakila chigo wiki muni simberi kila sa ba tongoro chingani so wo chigo bia we na tikite donan raw rusinga buluga lima na tikite sa special agani en donan raw bit so buluga lima so sa kumit chigo ni na lakamai na tikite me ba tuba raw tu ya o ke ba o bina katana no tikite e kerei o sa ba musuti mama terra sara ke ba o sa sulia raw me na kena ikolo sa nan dona ba bini bina kali usare la wa ni wiki muni amen. Kana bagai dor telai kena singa tamu ne kawalu ni singa na lotu doko bater tu na siru chume kena wekanda mai New Horizon and na mai lotu doko batike artu na group artu na bagai tabe ndo na worship ena rara na Fiji Day ena lotu ni Fiji Day ocha na mai lotu teleki na rotan tolu biman tolu amen biman ni rua to tolu mai tororo na no mindambe ndia na ngai dalata na riba kalunga taki ni kalo e bagaro takatu ni nda lago mai ba kusa ena le nana makie o tina no to weekend singa moniti orto sana lago dake dake te dio ni singa sacramento orto le mava ondo kia enda na le lotu doko bat tala kia ena ka chin ka lima ni singa ya orto le daka lotu kana ba rombu ka ba roi kena singa tamu ke ba sono we kamu chuku mai dake ba ngoli rani kina bono ni lotu mai 47 meroni ralai wakalunga taga rongoda na bosi ni klo uno bina ka mrongo tu na bongi ruangon bongi barombo ke na bongi baruai pai te chikna weekend ni talangasi mai na bua mami sa ba kalunga te chikna na buku ni bosa ni kalo ke mami bolongo di chukina mai loma langi amen la longo rangole mai loma langi ka tal chunga mai tuku mai loma langi we kato do ngaba loma langi haleluya mai seregi chuke haleluya na ro chukina menda ngole menda ngaraba ro binaka na turanga. Amen. Kena nanda soli nga bagai songoli no tu musaka di bagai robi kena matenda na soli chuna Oktober Oktober the 22 da tulan rono dona le no trono soli mai bagai lai rano ngai mai soli nga mai lutunga na mo bomb. Amen. Make sure I explode na mo bomb. Hallelujah. Ngai mai bomb tanga na mo tulan raw otherwise rano soli tu mai bagai lai ngai ado mai singa sa mama da be iko
Amen. Vakalunga te kianda kina turanga. E dana rongo sara no to sere katarava. Amen. Ni tuku sa chiko na sere. Halo, ni lumu telanga sa tiko na sere. Veso tabi telanga na klo na sere. Ni vakalunga te telanga na klo na sere. Gani sere kina rongo sere. Amen. Vakalunga te kianda kina na turanga. Au muri Jesu Ebe ngau nanga Raki binaka Senan rakida Gambe nga seu siro Au muri tikonga Sai koya nongu bei kakevenga Kau na muri Jesu Kau na muri tikonga Semani bakanga Narongoda tu Merata ko soba Nongula kogo Amasenga ni bakasuka Semeumbale walenga Jisu nongu bei kakerenga Muria na turanga, halo na tuna kena ndendre, kavi kena ni bota mukwabe muria u, kako ni muria na lomana, me dolata ngana nona kawele tai, ke muria. Tu daga bate keo na kabi ni sigini ndai, langa ngando ne tal ni serongo, baru cuma ndarong na bosi di klo, halo bimbi bi kena na ngauno ngo. Amen. The word of God is it's important to all of us. We all need that was shared with us during the Sunday school. The word of God is the command of God. Hallelujah. It is pure. Hallelujah. The word of God is the instruction of God to his people. Amen. Which shows us the revelation from God.
Amen. Warung ko minta rongotan na boss ni Klo. Minta na bagay water tau dhoko. We will have a portion from God through His Word today. Amen. Jesus, Jesus, meu Amen. Nami sumutala na kami ni ko minabali kami do na group, minabali na praise and worship. Wabi na taksar na waitabi, minabali na ngungumutua, minabali na elondina, minabali na busota, sani raw na lako may bitin na lako may ke etoro toko endo na labo lebu. But anyway, we want to thank you for the sacrifice that you have committed regarding the Lord's work on your way from Fiji to America. They have blessed the launching of the church there in LA on Saturday, of 17th of September. They were there for 1 week at LA and they moved around. They participated with the Samoan church, and the church was blessed by the group, by the singing.
and also the preaching of God's word. Lewera solimbula na oti ni singata mo maira na report la mai wera na ulangar la ni dikai kai. It's a multiracial church, and the Bible minani sala tega buenda na multiracial church maira karto tuan chugo tal ke they were part of history. Maira and kana lai to tigo saranga and kana launch taki tabo na daka mai kea. Amen. O baka samtang sa na daka ni kolinio. Na daka ni kolinio na no le bi baka ni tunga taratu non rabale na chiu. E tu na materi klo me baka na numi to be a memorial. E baka na numi na klo me baleta na daka ni kolinio. Na kanda da kaba wana turanga e tu na materi klo me baka na numi kina. Me baka na numi kina na klo become a memorial. Ana buna ndingi taki kina kolinio. Amen. Ngol taka mana nanda buna wakal ngote kenda na turanga. Amen. Praise the Lord. Lulu matanga be ko chukesam. Taumandau kero baka binibinaka baka lebu sara baka lebu buana kaloni baka tarako na kameado ena nero mata buvale rauki na me kero mitigo bata ke kemuni ena kavendi dai. Ini karua o binakata meu baka binibinaka ki kemuni baka yandu dua sara. Tamanda mai buana i taltalangasi ni balin lotongo rendini ki kemuni baka yandu dua na leo ni lotu ena no muni be masulaki be tokoni be kawaitaki wosene be baka alonga ngataki rau kina me kero lago do ruma na be kanendre baka unisa klau ditu ena lomani madao sa mai dava na songo ena noa sa baka roro ko tekin dondonga kina na kalu kito lago wachome kena dona be watini nugililu ni mata beto kani mengawia na tulsanga bulu bahada na mbak sauti ngasi lu talchunga mengawia dendena nona lotu do betu berimai rona biotino ngoro tavali rendini roro. Praise the Lord. Okoya na marama ndami togasana lubeni tangani orendini na lubeni elewa. Ya sa ndor kana kelu ke churumai na ngau nandendre kitu lago do ruma. Kitu ngame vitokani vitalo no chukui vale. Sa ba bini binaga buana kelu na yakabi ni singa ndi ndai. Sa ru binaga na kelu sa bebe. Na vida na ngau nango mai Hawaii. Ndona kana na vunu takachuko was preparing me for what transpired this week. O vami mitakachuvira na mbula tau mundu na mother sauti arsoli mbula o kaivira kila na mbula tau mundu sarui kambimbi na kalo era ni kauta endo weekenda ni kuangango klach gorandini na no mundambi ke when you think you are safe God can call you anytime na ngono sa masukina masulikira ya ndundu saranga ndona kando segani takava na dhabuta na nungu family. Oke vang turanga plesta na nungu buvale. Plesta garandini o yau kina nungu kawa. Na gangani maso ubuno taga na singa. Sa suga na lotu kito sa laga chungwe vale sa girendo tui. Ni sa dhurutigo junior vale nimbula. Ya kero sa babi ni binaki na buana kalu. Kero mani reden dona wanga buka ngalala na kenenda mendame. Kero buka mai. O bakatarang cuma na turanga. O tunsi ko, Lord, you cannot take my son. Sige na coach ko, I'm not going to release him to you. Ya na masit to gelong. Lago mai o mai ready ko ya. Kero kala mai na matagan ni Monichi, mai San Francisco, kero lago sara na Valley Medical Center. La ready na na condition kito masule ko ya. Oti kero lago sara vital tala, la itu na robi ko ya na condition ni junior. Na loma ni madawa. Singa bukelulu kito cell group chuku mai Mill Valley kito babi de nakatati ona kalu nakau tun chuku kemuningo na
na no mungarava na kalomo sa ngarabi ko baka binaka. O wono taka chiko na mbula na ichope na vida na ngau na saoti. Ngai ado vi chope na lenga baka ngo, reda na chope wa sendua. O tuna chiko mondo na turanga lotu ke to chiko bata me Hawaii. Na level e tigo ki no chope, endo na level sa tigo sa ridake. O ngai vango, mandanga meu vrandi baka ikoa. O kenda na tungo, e level na lenga tarike anda is so low, but we complain too much. Ke o reda na chope wa sendua, e va na lenga, e ado vi chope, baka vi tartarabi. Sanduri tunga koe, lago mai na matai, sa mate ortunu vea mukama na vale, kene ka rua, kene ka tolu, kene ka va. Na kauli da mai vi chope ngo, kabanga ne volatamu, when he heard all this, he tore his clothes and he worshipped the Lord. Well, that is so high. In the middle of my tragedy, we worship the Lord. Ucha, numenikila, wana bagsauti Samuel ako follow. 4 years later, Samuel ako talungo junior. O sabang ko turanga. What is next? Dapat tali ako mai. Baletra ni oreda ng bola ni chope. There was double portion at the back. Praise the Lord. Nga bunwa sala ko chukin na nuwa na nanu. Kaya baka ndo tali mai na langa. I am expecting that already. Nga bunwa kakin may volo na no. I am in unique territory. Sa ganito vike biningo sa mate ro na lubena. Ro na lubena ko 28 years ro sa mate. God is preparing me for greater things. Hallelujah. Sa tegu mo na vida na mata sa to sa tuni alo chuko. Dona marama vandi ni dina chova chinkaro na mbaki. Sa lo to chuko ko ni kwa. Hallelujah. Sa tara chuko ko rona mission rini lo to mo mani rondo baka sulu bula. Ono laga mo kito no lai sota tale. I am beginning to find my purpose. Yana ka torongor to chikin my milbeli na singa buga lulu. What is your purpose in life? Kabago Paula, meu kilai koya. Kena kaukau anino na tuda ke tale mai na mate. I need to know Christ and the power of his resurrection. Kena balabalo, kenda kedango, na inaki ni mbula kadibi ko kina na kalo mo fulfill taka. Kebaka yung tubi ko na penny, sanga na kena ingi, sanga nindo na kena yanga. Praise the Lord. Because a pen needs to write. Baka kino iko ni kuwa. Kemudian a caregiver tungo, God never called you to be a caregiver. Praise the Lord. Daka tiko, the kabatiko, na purpose ndina, kadibi ko kina na kalo. Esa plan taka chungo ni lakong ko Hawaii na lay double tagi na nungu effort. Me bakali sina yalo, me lesu, vei tisu. Kila na mbula ni junior. Kero do vital na valeu. Dong gire na kwa kero FaceTime, reza na lubena. O lako chungo, hey, Turanga, why did you take him away? My grandson is not dead right now. Ana nungu, na tangi ni longu. Ni kero lako mai, kero sanga itiga bu vitala no kera na norto leo ni lutu. Sanga lebu na ka, membaleti koya. Kero sanga ni kila, kero sanga rongo dati ko na lamani madawa. Na norto ital talanga se koya, waseto na bosi ni kaluna no, ako na turanga bunu kukawa. Lamani madawa, sa katiga bendo na lilutu. Sambere nindua na leo ni lotungo me kauti ko na kalo me tari tala me bakai junior. Eta na buno no e malumu saranga. Lewu na turanga rangase. O china lotu ndo na turanga samba ki vitu sanga bulu bakadada. Lako mana no lulu veo kako you know. I love your son. Wako ko veo. When my wife died 2 years ago, I was so lonely. I was ambassador lotu and your son came into my life and he brought me back into the Lord. O tina lo te levu vera, era mai, tuko na chiko viau. Naka da kaba vera o junior. Ni rogo da katu na taltala, check ta chiko na security cameras ni volotu. 1 a.m. in the morning, e masu tiko kwa. Hallelujah. Nangono sama ndambe chiko kine ni kwa. Sanga matata viau na kaongo. Kwa na ibuna o buna ta chiko mai milveli na singoya. Na dava na no purpose ni mbula. Hallelujah. Nyo sa fulfill taka na purpose kadibi ko kina na kalo, God is going to take you back into his kingdom. It's not about the length of your age, it is the quality of your production. Hallelujah. Ana buna
Usa andam jun ko turan sale double taki ngo me quicken taki na nungo lako ni bike muni. Praise the Lord. Balik na daw, ngo, lebo na oday ke, lebo na tangi. You're just wasting your time down here. Ruwa na ka, parte ibo na kolon gundam chuke. Ndua. Ke baka wili ke na profita Mosese. Wira e matata baka singa lebo wira na ngau na kadibiri kina na kalu. Reklam ko binako. Paula, sa baka raw meu tokiani. He knew. And a kilana tamata sinenelo tambu. The time to go when you know your purpose has been fulfilled. Rona kaya na yado, ngwana ka buli tigo nungunda bisike ni kwa. Ndoya, o sa baka dorna no mitabi. God is going to take you. Kene karua ni sa kilana kalo, you cannot continue anymore. Vitali na dava na yado, iko sana baka mo siulutunga. Sana coach ko talaga hinoko ya. Sebebe. So we can do masabi ang bulo chunga buru-buru ko. Ando tunje bertami hawai. Ay dami sama tiyan tahun yang ando na tanga. Kol tege yung ando nangar. Bulu. Baleta na senga nindo na song taga na bukungu. And na vessel taga na nugu destination. Rani loro na TV, rani golden casket, rani lako mayroon na eulogy, rani matabutan na bosa rongo-rongo binakakede. Does not change my destiny. Nugu destiny o di tamo taga ni sambulo tungango. Kene bale-bale, kendo mamento baka Niu gai rongo da chigo na ka membale ti junior sa kota sarami bina baka dengu. Baleta na ngonengo has fulfilled his purpose. Sa rauta me kochiko na turanga. Kala ndio te ni sere alaga ni sembere ni bale. It is better, one day is better in your kingdom than 1,000 days elsewhere. Ana sere alaga tiko. O ti serangan sere, bale sa kotiko na kalu. Ana muna, o sa baka dengu chiko kina ni kuwa. So we can do what we are bulan dende chiko nga. Senga, lako mata da kava na loma ni kalau merau ni kau chiko ni baka tolo. Kono ba hoje ngono chiko ike. Sabada ba. O tunchi verte bewa North Korea be bom te ka wa chiko. So we can go sa ready to sa ravire ko yara. So we can do ngono mutu sambon do na kanang bulay ke. This is incomparable to the joys of heaven. Hallelujah. What is my purpose? What do I need to do to fulfill your calling before you call me? Melala na bulu-bulu. Praise the Lord. You are already spent. And then, nalenga ni tamata lotu ni kuango. Kaya baka, na bulu-bulu, ndo na muna isinekina, Oira na natamata era senga ni fulfill taka na kaya ka diberi na kalu. Lebu na ndau buno binaka era mate tu. Lebu na ngasni buli binaka era mate tu. Lebu na ndau kolo tu binaka era mate tu. Era tanratunga na kamera da kaba era ga senga ni da kaba. Kaba ko Paula au sa varau meu tokiani. Sa kila kwa sa lala na nonambula. Sa da kaba ke dio koya na kasa ke dibi koe kina na kalu. Kung ni kauta na tanra, kaya na soli-soli, soli ko na kalo, kaya na bulu-bulu. O kaya may baka yung atake, may baka lisiki na natamata, may lasubo na kalo. At naman yung nga rin di, sarang nga doon, sabi na nga, tabi mo patutuloy. May kaya release natin kay Junior. Praise the Lord. Oh, hallelujah. O sa, nakango, nanukon namin siya kango, martahin mo na tura. When you fulfill your purpose, God is ready to take you away to a higher place, to a higher calling. Praise the Lord. So we can talk about kami Amerika. Itong libre Amerika, itong anggoy buru-buru, pontongan awang kay beach, ilustan may. Kung sa sinolomalang ingo. Sabi ba? Oh, praise the Lord. Opa binimita katakan na kaloy na kabinenda. Lako ni kuwa masutiko. Kung yung sanggara batsungan ng gasya, that's all you need to do. Matamataan siya, marami nitungo. Lebo na mo friend. Sabi ba? You talk to them every day. Wala ko bang ko libit talo batikir ang balita na rakabi. Eda, tugu-tugu bimbin doon, tugu-tugu kay Kristo. Okay, ito siya nga. Tunggal ako, talo taga na sevens rugby, talo taga na World Cup, talo taga na Lamba, talo taga. Why don't you talk to them about God? Hallelujah. Tunggal rere chuko. Kung tugu-tugu merambula kina, okay, sengarin na raw, ni tugu na beira.
Praise the Lord. Mebu ke kenda na turanga ni kwa. Kenda na tala tukuni chisu vera. Oirna non the neighbors vakava kina endua na ka. O sa ba bina kana marama sa lelo to kaiwa lelo tu na First Assembly. Baleta ni senga e bola kana na vale. Dor okay, eventually on ngela ngene bikem tu. Okay, praise the Lord. Ni kwa sa lotu chiko kwa. Sa tobola kwa na dava na veshereki. Hallelujah. En a rau telanga weekenda en a yakavi ni singa ni ndai, eh? Dara da manda na nonda lesson ni kwa. Sa mai tukuni veo ni takachiko na lotu ni biba lotu taki. Ngondo na lesson ni rau sa weekenda na Roma na wasetini ka rua, tigene ndua bata kene rua. O koyango au sabaga mamasu ve ke mundo na vewe kani, en a buku ni lolama baga bunga ni kalau. Mundo solia nengo mundo me manra limbula. Me saba me binaga buana kalau me nom de sor bagayalo yendo kako ni bakatobata ni ke mundo ke hera saba ka burabura yendo matalia nga ni saba ka buina lo mundo kila raukina na loma ni kalau sayanga kabinaka kanudon sara ke mami baka binaga taka ke muni na kalau na muni bosa turangan alo tambu bi baka tabuli den dindai nyoti na lutungo ke mami na kala na kame ke mami dakaba me ke mami dawikala wa bola gani ke na bi ke muni na valeu na kalumbi ke mami na nomoni ndra ke mami masu ka baka vini binaka ena ya dai chisu na baka mbola dodonga. Praise the Lord. O binaka tame o se weekend vida na baka sama ni kwa na huna o wasengo o huna tanga mai Hawaii na loma ni lima na madawa no tovela mo compress taga di kwa ena loma ngani vida ngona lekaleka ena yakabi ni singa ni nai. Praise the Lord. Lebunangau na kala with all due respect, so we can go and then do lako and so na conference and then do lako na Vangarabuli and then do Lebunangau na okenda na do lago ni baleta ninda vakasangara. We want more of God. I want more of God. Yana nangangare ndo tu weekenda ena ya kabini singa ni dai. Praise the Lord. Na vakasama na rabuto weekend ni kuwa onita gani na hukikenda kina ena ya kabini singa ni dai. It is not about getting more from God. But if you look at the God has given everything you need for victory and for spiritual life. Naki ninomu sotavi is giving your all to God. Todoko, the whole man. Kuanin doyavo. Praise the Lord. Lebunangau na anda via torma lebunaka ngai sangani tambori nambula kede buana kalau. Vida sangabula na bagsawati kita uleu ni sera pada tu kerau na veo tingo na mata sere ningawia ki mamela ya langa sere mai subo bo ngai buno ki nandone taltala tomasi rekibi ngai zabuto ko na baka samango ngo sera bandu ni ngole daba kabango ko ya nyo samangarama na kalau me kama kede na tamata na ve tiki ni no mbula baga yango me kama ke baga senga ni kama ko na tiki me senga ni kama ena baga lengai ko tiko ena no mai ngaraba na kalau e baga kina ena kabini singa ndai. When you do not offer all the parts of your body and soul and spirit and mind to the Lord, okwaya ena bakalenga ikotiko. Hallelujah. So na and then the bagadamboranga na kaya raw buana turanga. Kasone vala nimbula and then the rei kau kina and the marroa menon the tikonga. Kene balabale we kende nikua. Tamata kede lotu tiko na kabini singa ni nai. There are parts of your spiritual life that bothers you right now. The complete man. Na yalo na yango senga na kamebo ena ya kabini singa ni nai. Kene balambale o kendo go mendelesu buana turanga todako ena mbongi binaga ni kuwa. The key to a productive and satisfying Christian life is not on getting more,
but in giving all. All. Hallelujah. Praise the Lord. No more thought life. No more speech life. No more mental life. No more spiritual life. Praise the Lord. Me dambori ke de bona kalo. Ena ya kabini singing in day. Ena choni na waseba. Tigene rusa vulga tolu. Kabago choni. Ia ina ngauna. Ia ina lako mai na ngauna. Sanga ya domai. Era da lotu bagaya lo kabaga indina betamanda. Koira sadaba. Lotu indina nira sa ngarako tamanda me bagango koira sa lotu ba. Lotu indina. Praise the Lord. Kabango Paulo ver mai Filipai na wasetolu. Oira sa lotu bagayalo. Those who worship in the Spirit of God and glorify in Christ Jesus and put no confidence in the flesh. Sanganda bagarabi kinayango. Ena ya kabi ni singen indai. Mebuke kenda na turanga ena kabi ni kuwa. Me dambori nambula kede. The whole man in total. Sangan indoebo. Ena ya kabi vinaga ni kuwa. Praise the Lord. Praise the Lord. Baletadaba, kachibango pita. Na kakende sabaro tagabe kenda na kalo. Everything pertaining to life and godliness. Sangan indo na ka me prepare tagiko kinambula tamundu sabaka voda tigo na kalo. Sa sulia toda ka mo koya. Hallelujah. To bitalo chikiro na darbo mama ni ka ro Joseph Smith wasabi ko na kalo me may restota ka ne bola tambu. O bago sinindo na authority e soli bi ko. Rotoringo sa ro bambo ti Moses. Bambo iyo mato Moses e volis ka ne bola tambu. Ko ngo resenga. Baleta na dama na kalo sa sule weekend na kakede. O chisu mena kobela tai kakoya saoti. Hallelujah. Senga tali ni dona kaya botiko ena ya kabini singe ni nai. Mebuke kenda na kalo di kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Nambula e taudoko mo fulfill tago iko na kadia kadiviko kina na kalo. All you need to do is this. Mo sulia taudoko bua na kalo na kanga asuleviko. Amen. You give back to God what He had blessed you with. Me soli kadia bua na kalo. Yana buno katiko kina ni kuwa. Me soli taudoko nambula bua na turanga. Kaya ngone bolo tambo na ibaga ruana wase lima, wase ono tiki na lima, mo lomani tioba, na nomu kalau e na lomamo taudoko, ke na lomo taudoko, ke na nomu na numa kedenga. Yo ke dando da kabanga baga tikina, sebagai lago me sona bonu gondo baga marengera toka. Mebu ke kenda na turanga e na ya kabini kuwa. E wana ka mo baga dambore ni kuwa. Ke ni mataingo the soul. Na ya lo, me baga dambori buana turanga. Kabangone bola tambu na buna da lesoni kini ni kuwa. Zabuto Paulo na bosango. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Okwango au sa baga mamasukina beke mundo na beokani e na buku ni lolama baga bunga nikalo. Na bosango na beseech. Lago mai na bosango na paraklio na kene balambale calling alongside. Kabango Paulo Nico, I'm calling you alongside. No mai tomani kemundo. Me baga dambori na yango. Me lesu buana turanga. Ena ya kabini singe ni dai. Na bosango, baga biti, au sa baga mosuti kemundo urge. E senga walanga ninduana. E senga walanga ninduanga na bosa ni baga ungeti. It is a command. Command. Na baga ro. Ena ya kabi binaga nikua. Hallelujah. Ena senga nindua. Nai soro ena dingoma nakalo medoba ni baga dambori nambula bekoya. Kena balambale na tamata baga yango sene rauni ngaraba nakalo baga binaka ena ya kabendi ndai. Na kena matani element, it has to be holy, it has to be living. Membula mesabsaba ena ya kabi binanga ni kuwa. Na tamata sene ni baga mbulai sene rauni baga dambora na yangona buana turanga. The regenerated man cannot offer his body to God. Boletra daba ni semberi ni solio koya na tamatandina ena ya kabi binaga ni kuwa. Kabanga ne bolotambu a natural man
does not accept the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him. And abuna, nena tukuni ala chuko bwana sona tamata na ndende biko mithingo ma elebu na kani kalomba lete ni kali ele biko ya ena kabi binaka ni singa ninda ye. Meliu na yalo na yango bwana turanga. Ni obaga ulika na bunanda lesson ikina bola tiko Paula kene songolo to mai Roma. Damuta ko na bosongo brethren kemni salago mengo sister brother nadaba imply taga chugea nidaba oira rasa sulia na yalonra sanga murimai na yango mesoli liu na yalo wana turanga the soul ko na tamata ena le sota ke ko na creator. Hallelujah. Praise the Lord. Yana kame bola chinga brethren ersa tamata lotutu. Praise the Lord. Na kare sanga ni dakaba ersa beri baga dambora na yango. Amen. Praise the Lord. Getuna banga Paulo bira me dambori na yango yesember na yango me dambori liu na yalo. Na yalo me lama the real man me lesu bona turanga ena ya kabini singa ni dai. Praise the Lord. Me buke kanda na turanga ena ya kabini kuwa. Me dova ni baga dambori na yalo bona kalo. Sakatalin dona kana bimbi bona turanga. Until and unless the soul belongs to God, nothing else matters. Hallelujah. Kena balambale sarimbimbi na yalo. Ke otigo nikua, ominangata molotu, mokaibigo nikua, medambori liu na yalomu. Praise the Lord. Medambori na yalo, melesu bona kalo, ena ya kabini singa nindai. Kabanga ne bolotambo ena karuni kornida na waselima, ia erasa solira manda bona turanga. Ve kemando talenga mevaka na loma ni kalo. Ena Roma na wasewalu, tigina walu, kabanga Paula baka matata tego koya, na baka samango. Ena buna meliu kina na yalo, sini rauni yango. Those who are in the flesh cannot please God. Hallelujah. Lebunango na nondolo te flesh tunga na yango. Ena senga ni rawa, ni baka maru taga na kalo, me doba ni singa, baka dambori kina na lomu, buana turanga. E koira era sa itobo baka yango. Era sa senga ni dakaba rawa, na ka vinaka buana kalo. Hallelujah. Mebuke kenda na turanga ena yakabi ni singe ni nai. Saribimbi kina vikenda ni kuwa me baka dambori na yalo. Praise the Lord. Kwa na tamata ndine loma. Kwa na tamata kabengo cheremaya disakando vibaka isini ndondonga na loma ni tamata. O they me kilarawa. The heart is the most deceitful of all things. Who can understand it? To reribinaga togongo, to praise togongo, to love linga togongo. Hallelujah. Sanganindo kila the condition of your heart. Samengarevi kochuka the body, but the soul has not been given to God. Hallelujah. Mebuke kenda na turanga, ena ya kabini singa ninai. Hallelujah. Me baga the mbori na yalo, me lesu buana kalo. Baletra daba, nisa lolama na kalo. Oh, hallelujah. By the mercies of God. Anda buna medambori kina na yalo. Dona sere ndolang habalu be hawa yo tuchu besi mena singa bugulule. Thy loving kindness is better than life. Praise the Lord. Sera, itu terserah ne lugu. Thy loving kindness. Oh, lo tuchu ni ko ka maturang isandina. Nampulani junior, senga ni bimbi me bakana no muni loloba. Hallelujah. Nandugumbula cannot be compared to the grace of God. Oh, ni ulangan na sera, ako bakasama ta. Sabe versa na kalu. Hallelujah. Wasu somanda bona turanga. Ena ya kabini singa ni na Kelen balambale be kenda ni kuwa. Me bakadambori na yalo. Renew taka na no relationship wata kena kalu. Hallelujah. After laga mengo me viti. Sonongo no kenda na tamatolotu. And then do vindo kay tunga na nano the reputation Ribina go na laga sharing go laga may viti go. So many times we hide the darkness of the things in our soul. Do sa ganing uleta ba ng definition ni holiness to narito songgeta? Kako holiness comes when you are alone. When nobody is watching you. Hallelujah. Praise the Lord. Nakando pa kasaraba na numutaleboni. Sabi,
Na matangali music on do rongoda. Na we website on do scroll kina. Na matangali rai on do paganananu kina na namu paganananu. Hallelujah. Do lebu ngono kenda lalu tu pentiko da bulo bago. To buno te chuka na vesene mbiu na ngunen gona. Eta na ngunen gona kara rondo ndo nimbiu. Pada kande de mbiu na kakasi. Na ngangande da ni topo bagayango. Na vendusi na vembedi na yalo da. Koe maletan da boto kai sini lo rai. Koe reda ngane extreme lo malangi. Se bebe. Hallelujah. Bang susu manda bona turanga. Aida. Na buno kachu na be kendango. Baleta na mbula tau mundo. Au sabu li dongo meu kaku ni bagara rai bena nongu tutu bagai tala. Meu kaku ni bagara rai bena nongu kilane bola tambu. I need to get ready for the kingdom of God. Praise the Lord. Ana buna, usa double taka kina na wili bola tambu. Usa bagai taka na masu batake na lolo. Praise the Lord. Allah mai liu na nungu Allah mai na July sa mai wili kau chena bola tambu. Me ado mai nukua, I am 31 days ahead. Mai na nungu wili mai na matai ni bima mani ambaki. I need to be closer to God. No more like any way koya. But the town mundo is so important to miss. Hallelujah. We take things for granted. No mu. Kalo is not respect of that. It doesn't care about you serving him for 100 years. You're going to hell. Really? Kwan silam, oh, kango do lang share to mena kwai mena niyo po kango da kabongo. Hey, it does not matter to the Lord. Na kain bimbi bona kalo those who are washed by the blood of Jesus. Hallelujah. Ana buna sarin bimbi kene bia nombola tau mundo. Au sa mbese taga ni da lata. Ana buna ba bina kene bona kalo ni romela ko follow batake junior, ero ngara bina ko tura kalo. That brings me happiness and joy. And I was like, in spite of all this, the only compliment that I know, he is with the Lord. And I come and the Garabaki no can na kalu. Lebu na ang bagalotu sa may mbuto ko that I know personal time with God. Religious works. Ebi na kana lang sere, ebi na kana lakongo, ebi na kana takongo. Sa may kautelebitsiko, ko na ngauna mo tukinoiko bakaiko in the presence of Jesus. Klana badio na wasilima tingina ono ano neto kibos me Hawaii niko samasu dhurukina no mulongi tamu songota na katumba masu bona tamamu satambongo ena rongoda kokoya na no masu. Sesarana butongo no da butona tingina bola tamba because I know that God listens when I am alone with him. Sono no kenda sana melo tu chunga bango saro chunga na fainga ni songolo kakuni bagara rabiana ana matagali songo bango corporate prayer ibina kaya right and ngai ibina kana corporate prayer ibina kana no private prayer bango chunga kemunika na bagai tabi you need to get on your knees every morning and pray when you landed chunga making more sound and you have no private connection with God. Praise the Lord. You are not entertainers. You are worshippers. Hallelujah. So I'm going to make it because of the tune. Saying I make it because of the verse that touches your life and brings changes into your spiritual connection with God. Hallelujah. Ito so nakango nindo violel taka to kedango Kako talanga nyo nanumoy go I am a spiritual guru. I was accepting ortungang ortunitan kalo no. Every single man on this earth needs God all the time. Kaya lutun doon na nembaki kaya kwesa ni lotu na nirungan reva na kalo it's the same thing. Baleta na kalo rongo na pao kaya na biba kan bulay to pata buna tamata kaya nga. And the bulo kaya sa ni baleta na mulotu. Al tarungar to chikana lala klara ta nambula rona lotu mama na karo iya batakero sa kalo to go. San Rosambo kilani daga pinakakedi ni tamate sulu mana na mati ni kalo. So no na nakakawa chigo na kango medalay sakit agi kaya chigo na presence dito lang. No, it doesn't work. Ena buno kenda kede na tikongo tego buni kuwa matanga ni matanga kaya mdo na laga may bichi. You need to get on your knees privately and seek the face of God. Until the Spirit of God touches you.
Kau marama lo tu JW au toring kau. Usambo tovole na alo tambu. Kau sembara. Kau kau ala takai bigo ni kau. Lago no murumu songata na katu makrea na alo tambu. Metaraiko. Lesu maina mata katu kau. I am liberated. Kau sembara bangan doni tovole na kau tovole ti kongo. No one can take it away from me. It was a personal experience with God. Hallelujah. Mebu kei kanda na turanga ni kua. Yana buna sambimbi kina your soul. Me soli buana turanga. Hallelujah. So vertuna na to maramongo, they spend more times in the mirror. Very less time on their knees. Hey, hallelujah. So ko balabutala no bangare vinbo. Lele no wile bola tambu. So we can do ko balabutala no tu na Facebook. Lele no wawati ko na matin kalu. Hey, kena kalu bos tu na so we ke muni ni ko Au tuan subera na marama turanga herdo lago mai Israel mai Honolulu katu mana luba na kila na kalu na abuni na coach ke muni ke kalu second beleta na lube muni me mengare ko secondary na kalu coach ke muni me ke muni me vakambulai muni lotu vakabinaka muni ke lista libit beleta daba you have all the time in the world to pray rangone ratunga mulu ramara misna kata kaba sarani ramasu tikonga. Hallelujah. Kemudian ang karabing gasya tigo ni kuwa. In your spare time, kuwa manda na flip taka chuka na Facebook. Flip taka manda na bosi ni kalo. Ano muna, au sakabe kabi kemuningo. Tigo muna ambakin go, au sambuli lomango. I will never read the Bible on my phone or computer. Because that is a lazy man style of praying. That's my opinion. I need to open the Bible. I need to mark the words that God spoke to me. Praise the Lord. Mundambe, au ngawili ka chuka So we can do what we talk about. Buka. Dapat ngata kacau ni volta me sleeping pill. When you cannot sleep, then you read it so you can sleep. Hey, napa sungo napa sembula. Hallelujah. Ni tariko na tona visau. Kala kurite ke muni chiguni kwa. Hey, you better shake up now. Hallelujah. Na elomu. Kondo vuni chukonga na nombu bagitabi. Kondo vuni chukona nombu bagitabi. We are all good. Feeling about it. No. If your soul is not right, you need to come back. Hallelujah. Praise the Lord. Pastor Sotalman de Vechisu. Oh, I've been asked on Nakago. But I am not perfect. I need to do this too, man. Hallelujah. And then I'm oh, I cannot overemphasize this. But you have only one chance. That's it. There's no time to come back. There's no time. Senganin dua. Ano buna senganin dua weekend ko sa mate. So baby, you do not really know what happens on the other side. Kapag kau sa senganin kila, kamu tak kamu go lotu pa binaka. Na lomo todo ako complete your soul. Me kunin do na kaibo me soli ani bontora. Lord, take it all. And na kabine. Kene karua me soli na yango the body. Me soli na yango buana kalu. Na lenga weekend ni kuwa so sa soli tiko na yalo sanga bo tiko na yango. Kona yango ngonga kita ka chunga bala da. Keda na leo ni lotungo vida namba kinda wili ka chuma na wa. Da study ta ka chunga na mateni bola na pita. Kerdo la ka bo chunga kita tal. Dona mbaki kede, matene bola ne pita. Bunua sa study ta kacunga maingo. Dona bunua me turbo pita, metangara una because da mane bola da. There is a war waging in the soul. Dona ivalu etiko kina. Kwa na tamata bagayalo, ga mai ivalu bata kina tamata bagayango. Ka bagayalo sa bela imasu, tamata bagayango sa bude sa. Sa ngau ni nomu Wili kan bola tambah na mataka, tamata bagayang o sabi arito chunga na computer. Hallelujah. Ana buna medambori telenga kina na yang o buana kalo. Ana ya kabini singen inay. Praise the Lord. Elago may na baka sama ni rando baka dambo isoro ira na Israel na damo ni soro. Kau may na manu mbio na damo ni soro. Ngai vadambori buana kalo. Ke oreda na bola tambo kabango sipi ang bagin dua, sengen indua na dai tu koya. Mega baka tambori buana kalo. Ke baka uli kana buna ni soro. Kana wase diwa. Kabanga ne bola tambu na kalo ni sabaga roto kwa na baka tambo soro na uro me kauma ne damo ni soro na uro.
The fat. Ni sambil bango kay lutu may nambuka waga. Gen remida na uro. Bala taba, nakalo binakata na uro ni nomu bingarabi. The best you can offer to the Lord. So we can go saying, sa wili ka na balta baka fidget times nga. Ino sa wili ka na Facebook. Woo. Wili ka sarang every single comment. Aida, o tuno we can don't go na bulat tao mundo. We can laugh about it. Hallelujah. Hey, ngonang bulat tao mundo mo, kan? Mebu ke kenda na turanga ena ya kabi ni singe ni dai. Na yang ngonda esa walenga ni kabaka yang walenga. Rongo tongo. Na yang ngonda okoya na wanga ni alonda. Ena buna medambori roro kina buana klo. Praise the Lord. Ena ya kabi ni singe ni dai. Na yang ngonda rongo tongo. Na banua ibakai tiko kina na tama kawa. The unredeemed man. E chiko na yangongo. Koe na tamata ndau lasa, koe na tamata ndau mateni, koe na tamata ndau kakase, vem do si, vem lari, ndau lawaki, ndau mbutako. Ena buna methambori kina na yango. It is where the old man resides. Praise the Lord. Ena ya kabini singa ni dai. Hallelujah. Na yango e tiko kina na nonda humanness na tamata wakayango. Ena kabi binagani kuwa. Hallelujah. Na tamata wakayango e tawana tiko na ivala wakayango. The flesh. Ena kabi ni singa ni dai. Na flesh do wakabuna ni ivala da. The flesh. Hallelujah. Me baka tiko na polo verme roma na wase ono ke na wase vitu ena kabi ni singa ni dai. Na yango talenga senganga ni tawananga na yango. Ena ya kabini kuwa. Na yango talenga etiko kina na waka samadha nimbula na emotion wata kena waka tulewani tamata ena ya kabini singa ni dai. Ronga dana katu na polo verme roma na wase vitu tigina lima. For when we were in the realm of the flesh, kabuka kwa, the sinful passions aroused by the law were at work in us, so that we bore fruit for death. Sarida. Kona yangongo ena ya kabini singa ni dai. Mebu ke kenda na turanga ni kuwa. Hallelujah. Meba ka dambori na yango wana kalo. Ena ya kabini dai. Balati ka ba singa ni dambori kona ivaluya. Kona redeemed soul ena dhuba wana unredeemed body. Kona yango singa ni baka dambori. Mebu ke kenda na turanga ena ya kabini singa ni dai. Ena buna sando ngangane chiko na yalo na yango singa ni rani taka donaka. Because it has no power. Na daba sanga kina na power ni samberi ni bagambori na yango buana kalo. Kenda na tikongo. Tala sanga ni ndebo. Dambori na yalo daba na karesere na yango daba tale. Sanga na kame ho. Kena tonge do baka bota toka eso. Sona maraman do vivala. Kwana vuno do vivala ngai vuni tege kwa chiko. Dambori mandangango kaya nando vivala sa maro chingo. Sebada so na turangar do vituki, sanga na nongo do vituki, na sanga ni lako bona kalo. Kaya ngango ene chiko. Ena buna ndo basi ngam kina basungo. Sambola chingo kango ni salut. Arida. Esra ko na pade sanga ni tambori. Dapat tu na pita love your enemies. Hallelujah. Posa so manda bona turanga. Ena ya kabini singa ni nai. Ronga dana katuno polo verme corrida na wasedio tigre rosanga bulgo bit. No, I strike a blow to my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified from the prize. Nayango. Ena kabi binagani kuwa. Hallelujah. To mai sona buno minano ngai na yalo nga me tundono senga. Yango na yalo me bagambori bona kalo. Ena ya kabi binagani kuwa. Praise the Lord. Kenda na tungo. Menta bagambori kenda bona kalo. Ena ya kabi dindai. Amen. Kene katolu. Mena wasetin karua. Na baga na nanu talenga me bagambori bona kalo. The mind. Amen. So we can go na no mu mind. Kado bagalagi kenda bagali we the mind. Hallelujah. Na yango e baga yang taka na kalo mo ngarebi ko kina. But nango ni omasu, you pray with your mouth.
Amen. Nangono worship kina, nalinga mo kaya labitaki. Na kake do kaba wana kalo, you use your body, merawa ni laurei kina, na ka express taka na kalo elom. Amen. Ana buna, medambori kina na yango. Praise the Lord. But na yango go, ke baka na sing ni badambori, enangono ni lotu, ke mamilande, ke mamilabilinga, yung nandang betoka baka malu ike. Ona vira ki chunga undushi kango. Balata ba, ana buna, me baka tambori na yango. Lakini katulungo, me baka tambori na vaganananu. Hallelujah. Baleta na nonda vaganananu. Na buna Roma isota kina na tamata bo keni vala ni tamata makawa. Praise the Lord. And I come in singing in day. Na nonda vaganananu, it is where you make choices. Amen. And abunu ay kundo dingi kina. Mo takaba ndo naka. No mo vaganananu. Kwa kachungo Apollo vera mai Roma. Na vaganananu talaga. Me vagatambori bo na kalo. Ono kay kilaki no iko na loma ni kalo. Hallelujah. Do not be conformed, but be transformed. Hallelujah. And I come in singing in there. By the renewing of your mind. You make false assumptions. Amen. Already ngayon doon naka, o sa judge na kasara, without actually knowing. O tunsi verna maram may Israel. Kaya baka tunta mi tungo. Chang edur may kento na maram, sa kikilang may bitch, koto may nalubena. Ngayon batch may naloma ni family siyanta go, high heel. Mborto may nanguso na lipstick. Baka sabi na ko tumay sa ngayon nga may ni kuwa. Sa tebu sarave kemuningo, napakaleway ko. Oh, kango. Namarama ko. How do you know? Kalabada ba? Yana buna, may renew tagikina na no mo baka nananu. Hallelujah. Mora ni baka nananu taga na kasaba-saba. Kwa tuko na Paula. Do baka nanuma na vika may dake. Nakasaba-saba. Nakandaun do kay. Baka turanga. Hallelujah. Nakamed do baka nanuma. Nanon do baka nananu. May baka tambori kina buwan na kalo. Na kabi ni singin inday. Sa ni kilabi kanda na kabi ni kuwa ni bala ni no mo baka nananu. Hallelujah. Sa tambori nga na nondambula na yalo senga na yango senga na baka nananu buwan na turani ko. Your mind must be renewed. And a renew taka nga na kalo na mo baka nananu kaya baka ba. Baka tambori bi ko. Laibi ko me taura. Mengay molta ka ko ya me baka na purpose embuli ko kino ko. Kolo sa wasetolu daun nanuma na veka maidake. Kakua na vekaira. Amen. Remember the things in heaven. Sa kanikila na tabo do filter ka na no mo mind. Amen. Filter ka na worry. Filter ka na loma oda. Filter ka na lebu na kaya sa kani roro takina na kalo. Hallelujah. Mebuke kanda na turanga na kabininda. O sa balela taka na bunongo maraw ni dababe kanda ni kuwa. Na kene kabango, kene oti. Medambori buwana kalo, your will. Hallelujah. Na nomu baka tulewa elama, your will. Soul, body, mind, and will. Meron ni baka dambori buwana kalo, the total man. Hallelujah. And I kabi ni singin inday. Kaya kena baka ni bala tambu, mondo kilara wakina, na loma ni kalo, sayanga, kabinaka, kandondonu sara. Hallelujah. Ni sabi naka na no mo willi loma and ngay matata veko na will ni kalo veko. Hallelujah. Oh tun suberto may milwel na singa purpose ni no mumbula. Hallelujah. Me baka tambori na no mungangan re loma. But ka baka sanga ni tambori na no mu baka tulewa voara turanga na baka tulewa kina and na sanga ni baka roko taki kina na kalo. Okenda kunyo but ka baka second tambor no mo tilo ale ngona we are just going to go by the masses. And then revi ko mo rimbatani. Hallelujah. No total mai ele eu vou subir com na vida na backside. Okay, lá mo tren ko. Quero vitar lá mai vale ho na ngoni Fiji day. Pachi. Chubi ko na kadini kalo. Ka bongo ko io. Igor lital tala ka ko io. Okay. Kamo da ka bongo. O tu nebe koe na ka meda kava. A wabi ni binanga buana turanga ni sa chungo koe sa le tegu buna koe andona songo lutu. Na ngau ne matata ki nebe ko na will ni turanga, o iko na sanga ni wakambita tunga na lewe bunga. So nanga no kenda na nanda lutu na tosu chunga ambaleta na lewe bunga. Amen. Hallelujah.
Ni kadivi ko na kalou, ni osilivi ko na numbo ka tulelo ma, ko na rani ko chikuta ni ke. Amen. Ko na rani ko chikuta le ndona bono sanga ni tanra, ni kadivi ko kinokoya. Na matata kini ko na purpose ni na be kadivi. Ko na bango sa tungango New Hope sa kami itu tungango. Aro tu tunga setu na matingkir gire ko ya bina kana ne mami tala o sabi avaka ni tunga. Amen. Praise the Lord. O sa kani tunga na ivuno keda na vosi dikul. Na vosi dikul go rebendo na kana outlet. Hallelujah. Me release tagi ani veira era karamada tu ni kuwa. And ngai rawaya when you know the will of God. So we kemni tungo na kalo kedi kemni tingo na mission field. So we kemni go kala kedi kemni na kalo Hawaii. Sindo chiko na neto ndong giringiri. Amen. Ana buna menda sa tambori kande kena bona turanga. Mi katalang ave kemni go. So we kemni go kacho na kalo ni list lang ibich. Amen. Praise the Lord. Go back to Fiji. Eda ono tabu tabi kemni ndona bosongo sa nende na kena parta chiba na turanga. So kemni ngo na mosi kemni. Ke sa nende na no mutike to maybe no mo family. I think it's better that you go. Hallelujah. Kila bago sinon na bago na ilabo Ke baka sa ride there na kalo he can take care of you back there. Marriage is meant to be with a family. You cannot be separated like this. Amen. Baka sa bosi na kaloni ko bukta no mtiki next list ale. Binaka ta mo tu bata kerto no family may bichi sigani do nakakana but you are right with God. Hallelujah. Kemni kada na tungo ni sa may balabutu. Tutur mena tiu ta ni sa may tua itu. Lako ni ko ale masu. Kabar turanga. Ke ba saya kami ula ko no sa list ale. Eda o butu chugo baleta na matini tu ni kalu. I've been separated from my husband for 20 years. There is no marriage when you are in separation. Hey. And narawaya ni vakatambori na will. Baleta na will me anointa ka na alo tamu me rabi ko to make that decision. Praise the Lord. Hallelujah. Kendo ndono mo lesu. Sari kambimbi na tao mundo. Aida. Ke baka ole no lutu tive me Hawaii sa ambala butu o kai ko mo lesu. Hallelujah. Mate me ngusu ni kalo veiko, me kai ko mo lesu bwana no mata bu vale. Ke baka sene lutu tot. Eda mo. Sine rauni anse to tama ke au ngai praise you ke. Hallelujah. If you know Jesus unsaved, you need to go. You need to go. You are the vessel God is going to use. Kemuni kila na mata ni pita, bola tiko pita, vera na marama, kakuni do ukutaki kemdonga na kola kena tombe. Baleta na daba, kemuni kila na lesonia, sa bondi dai vaga madala, sa kena ngonongo me mbula taki me redo ta me lesu. Baleta oir na turanga, era chikune songo lote ni pita, era sambule lamandra, we are not going to listen whatever my wife says. Ikeba sambula ngana kena mbula sengani bosa, they are going to come. Hallelujah. Rawa ni tarana kalon elomu. Tugu na keda vera na lotu baka bichi chuke. O ira keda na tuike na nonra. Leo ni vale tume bichi. You need to go. Wana basa may buwana kalo. You cannot be living separately. You need to be with your family. Eda. Kuni ole ka takani labo. Nyo sa talera rawana kalo. God is going to provide. Hallelujah. So no one can say, and then there's around and be George Washington. When I say, hey, can't do no to get Jehovah Jireh, the Lord that sees and provides. Where Jehovah Rapha, the Lord that heals. Nanomu proclamation, mele idagabiti na kana demonstration. Hallelujah. Arotomanda na reba motokawa bogisuke. Sa boss is going to go na tamata baka watch dike tu mai viche no chimi nila ko. Go back to Fiji. Baleta da mo fulfill ta kai na boss ko kai na matini tala. Singa binaga singa da mbulo binaga se tawi maten remon robo se butuneu. Go sa mai ndai chi ko. You are not fulfilling that. Huh?
Eda na kango sini parto me nevuna. Sa tu chingai me kolo mutu kone vike muni. But at the tala, eternity is cannot be owned by. It's just so important. Class, so no one can say to go. Ota sa butu kai chuka mai vici. Iko kala tu iko nikua ke matena wachimu na lako yeli. You know that. Semada bo. Iko kala sartuga. Ke sinu lo tu te lako yeli ko nikua. O dai tale mena lai tuku ni chisu be koya. That's the reason you are saved. Na kai meni nai. Eu sa masla gerto chuka no family no kawa. Ora kada mai na koro. Sa tunche be turanga. Bina ka chindone singa. I need to meet my clan. I need to talk to them about Jesus. Sa warga chuka na ngone ni kalo. Sa ba ni menang sa lako mai na no ando no bumbu. Hallelujah. Lako mai na no e vida tal na wakangu ke mamisini sota tuna vida badana embaki. Bale tradava. Nina lai sota na no da presence na tamata en rechi mai na tamata voa na kalo. Ke to chuka na mbongi na bona ni somate. Dona ka mimi tu na ve kerau dona turanga lotu chuka betege junior. Tono kwa na mirka levu dondo a ya dona no na lenga ngo junior. Na lotu ni kwa o era kada tamata backslide bolo tu era me lotu na no. He came back. Era lesmai. Hallelujah. Ya na ka na da ka bani o lesu biti. Bale tadava, you are a carrier of the presence of God. No que do logo kina senga, no presence, you're going to feel it. Amen. Ana buna, na no mo baka tula wai loma me lesu wana kalu. Eda nga no mandango ke muni na tungo sa nende tuike, there is a war going on in the show. Turanga ki ulako bada bana buini ngone ngo, bada bana $1,000 week, bada bana no motoka, bada bana ke muni kilana ona lesu ni de pita. Ona lesu ni pita reno ran ruta kana bola ni pita. Pata ni pita na wase lima. Tina vitu lago sombu. Humble yourselves at the mighty hand of God, and He is going to lift you up in due time. Klana kene muria, cast all your cares upon Him because He cares for you. Klana kene baka sama bata uli di weekenda baka na bank. You go to the bank and you make a deposit and you forget about the money. But tada ba ko trust ka na bank. No soliano na mulanga buana kalo. He is more trustworthy than the bank. We talk about it. We can't do it. Ana buna kem do keda na varo rongo chigungo ni kwa. Ke ba sakana kalo Fiji. Kabona turang I'm laying all on your feet. Take care. Ana ka ni singa ni dai. E da sinra ni ndalo tu tuwango meta matena na proclaim. Chanda ga sinra ni demonstrate. Na klachungo rendini. Na no na melakongo junior. Sa sala bata seranga na ibunu ke do bunu takachu. So I was preaching. Saga yado bio. Now it's my testing time. Hallelujah. O kachu wan turanga ke, mai tale ke taraba. Tapo chunga ngon donu ngone le otui. Praise the Lord. Amen. Pala tadaba. Au sa mai polis tagi chunga nambula menda varo wana kalu. Hallelujah. Me buke kanda na turanga ni ko, ha? Ke baka donu mola ko bichi. Hey. Hey. Ke baka osu tu na fijewe se nandola wana kalu bi ndone ndambe. Siga tambu. Satrio sao sa naunga buka. Torana jino kendaru ni kua i California. Praise the Lord. Kero sa ala kone the last 2 seats. Nera una singa. Last 2 seats. Sega talindo nandam dame ngalala. Ruangan nandam dame warga kero timuri. Ya, nyo sambiu tena no baka tulewa kene lomu kene no baka nanu. When you put all your trust in God, let come what may. Amen. So we get to be abang bocuna kalau pakai tikin nanga, kalau go, garabana kalau when everything is smooth. Hallelujah. Hey, me buke kanda na turanga ni ko. Na no mo pakai tulawa quando van ready ke chungori, quando vesuko chuko na lako vici, kaya ngo me pakai tambori buana kalau. Let the Lord straighten it up. Amen. Let the Lord guide you. Amen. Olesu. So we kemini na maramo go oda. Abosung batani klik kemini babinak. Ole lotike. Ni samay onga na zaga ni lotike. That's all good. No more first priority is God. Your second priority is your family. Amen. Yes, we bichi. Praise the Lord. Balat na dapat tal. No, eternity is so important.
Baleta na decision o taka manikua determines your eternity. Amen. Na lomo baka mor cuma sana romasu. Very simple level nongo. You need to a total man. Turanga nikua na longu na nongo ngongu nongo baka na nanu nongo baka tulewa. Everything, Lord, I want to just give it to you. Just do what you want to do. This is your business. Just take complete control. Dari you take serena non deve kana kalu. Baleta da, just dikla madango ni dove ke muningo heart attack. Uchanga senga tuni baka rau. Senga tuni save na no family. Dono mo la kona bula sao te ongai bande dike chungai ke. Amen. Ana kai rawa ya, nyo sataka ba, senga mata tobi ko na no purpose. Amen. Senga kilebi ko na kadi ni kalu. Ewa senga ni tanra nyo na la ko Hawaii, senga ni tanra. Wana bak sao ti kito chunga mai Santa Rosa, waso bio na talangasi chone masibu. Ko taringa ndo na taro. Tarasara na lungu. Pero taringa mi Hawaii, ko betu ke? No. Baka senga na kadi, I'm going back. Yo tungai ke ambale tanda e kadi bio na kalu. Na nungu will me subject to the will of God. Amen. Na poro kadi bio na talangasi ndo lang tang giri. Tamata ke de chuke me bata mbor na mbula. Ndong giri so ndong lana sere. So ngo kimni na kwa ba ngoni ndo buni chunga tango giri chunga ngo se tu go sensa. You need to come and get your knees on the altar and offer yourself totally to Jesus. Labi ko me tauri ko ni kuwa. Ko ne buni na no mo pakai tabi. Sanga ni respect na kaloya. Ko respect na tamata la ko me ko humble tegi ko ike. Amen. Reconnect ni kuwa. Amen. Reconnect tale what kena kalo. Revitalize. Revive taga no mumbulan. Daro madana. May baka madali ni kuwa may vital tala. Na revival sanga di bendo na meeting. Rani ato nga ni kuwa. Baleta na ba? Jesus is Jesus now. Choni wasiti ni kandu arto na tisepeli. Kaya o tigo kaya sanga ni mate. Talking about the past. Tawag ka Jesu. Anong bula? Oh, yun. Sige tu takatale. Baka Jesu. Sanga ni kuwa nga. Right now, right here. Kuwa na buni tu takatale. Kaya na buni bula. Hallelujah. Reconnect tali ni kuwa. Aida, luwa tamanda ni kuwa na tamata lotu makau. Kaya na nomu tutu kaya baka lotu mai na nomu bagi tabi. Luwa manda ni kuwa. Laka may buwan na kalo is a brand new man. Turanga ni kuwa. Osama edambur niyo busa na ngayon kimani. All my achievements in the past, osama buta baka tiki-tiki. Ni kuwa, mendo manda na restart ko. Mendo manda na vewa kaniko matiki kemoni. Merau ni kilaki na daba na nomu purpose na nomu. Amen. Takira ni tal me lago taki mai. Muita kan sabo subi kona kalu. Cuba na dama ni soro. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Many. Both of them are weekend and I was in the club. All weekend and I'm sorrow. Come and take some time. It's between you and God. It's between you and God. Hallelujah. Brother Zambutunga, the Morina, Kato Doko, soul, body, spirit, mind, emotion, everything unto the Lord. It's between you and the Lord. Isa soli wana turanga, sa tiko wana turanga. Don't take it back. Hallelujah. Always ask God for His direction. Chika tamboriko. Iku saranga wana tamboriko. Auna bi masle ngayani tamboriko nga. Boss wana kalo. Ray the mana kalo mumula. Amen. Yes, Lord, I'm offering myself to you, my spirit, my soul, my mind, my body, as a living sacrifice, acceptable to God. Once you offer it to God, God will receive your sacrifice, if I may say. It's not a dead sacrifice, but it is a living sacrifice. The dead sacrifice, God cannot use the dead sacrifice. All they need to do with the dead sacrifice is to
burn it. Burn it to the Lord. And the aroma that comes from that burnt sacrifice becomes acceptable to God. And boy na kalona. And boy ni uro what the king and boy ni ka at the body. But here in your case, because you are a living sacrifice, it's the ngomana no mumbula na klo. They ba takila ve ko na klo na na lewa. The donu and dina kasabsaba. Gaya na klo me ba kaya ta ko na kambulong gori. God will use that living sacrifice. That living sacrifice can talk. That living sacrifice can lay hands. That living sacrifice can give. That living sacrifice can love, can show love. Amen. That living sacrifice can walk, to go and share, to go and. That is why we have to offer a living sacrifice. We are New Testament. The Lord was sacrificed on our behalf so that we can have a relation. Once the relation is established, it's on us. The onus is on us to offer the living sacrifice. So do it right now. It's between you and God. Amen. Between you and God. And take it on from there one day at a time. God will sow things to you. Just be obedient to it. Step out in faith. God is going to use that living sacrifice. Amen. Hallelujah. Father, we are so thankful to you that people are at the altar, at your altar. They've responded to you, the living word, to the shared word, to the word that has been preached tonight, oh God, today, this afternoon. We're so thankful that you've spoken to each and every one of us that are here at the altar. Nothing today is withheld from you. We surrender. We give our spirit that is born again, our soul, including our emotion, our will, our mind, our body that is housing the spirit and the soul today. We offer it at the altar. Willingly, nothing withheld, Father. We surrender totally. We belong to you, Father God, knowing that we have been purchased with the price, with the precious blood of Jesus. Kimami sandringa te telenga de alo tambu. Anomani ba takila kila identified by the Holy Spirit that we belong to you. And we know when we surrender, Lord, hallelujah, nothing can separate us from the love of God. We give everything to you, our talent included, the gifting that you have given to us, oh God, and more so the purpose that you have upon us, oh God, that it will be fulfilled, Father God. Yes, Lord. We know we have been called to share the goodness of God, share the good news, the gospel. We are willing to do that with a surrendered person to you, Father God. I'm asking for fresh fire, fresh anointing, fresh wind, fresh breath of God, fresh energy, fresh power, fresh passion, fresh zeal, fresh compassion, fresh love. They all come from you. Nothing that is with us belongs to us. Everything comes from you. They originate from you. The word of God declares that all good gifts come from above, the Father of light. Sa serabe kemuni na hello na may bukyake. Sa serabe kemuni na may makandiri daini. Kung serabe tomato mo ninda ulas sa tayo kay mami. Na ba lebo sara na kuro no muni sa long kay mami. And no muni lawama baby lomin day day. Sa may solo ni kemuni sa kay mami no muni buambula. Ano sa tutu niya ba muni. Ano sa tamata tambori soli le wai may be kemuni. We have lost our right to
We're so thankful to that, oh God. Even when we ask, we belong to you. You still give us the choice to decide what you want and what you don't want, Father. But we are all for you, Father. We are all for your kingdom. We are all for the Lord Jesus Christ. We thank you and we love you. Hallelujah. Confess your sins individually if you can do that. The Word of God declares that if you confess your sin, He's faithful and just to forgive us of all our unrighteousness and cleanse us, wash with the blood. Father, we ask for your forgiveness for all our wrongdoings, all our shortcomings, all our shortfalls, all our weaknesses, and all the sins that we have committed that you know, God. Viva casa madana, viva nana nudana, viva sa eda buti, hallelujah, nelo kau kauan, dondo ka, na vive lebu, na vein bedi. Lord, hallelujah, the pride of life. We are asking, Father, for your forgiveness, the cleansing of our sins through the blood of Jesus. We're so thankful that there's this power in the blood, there's purity in the blood that has never lost its power. I plead the blood of Jesus afresh upon them right now. Hallelujah. Me traya ni London no muninda Jesus. Me traya ni Norwaka sama no muninda Jesus. Me traya ni ngono. Let there be a blood infusion, the blood of Jesus to be infused into their body. Me ndono no muninda. Hallelujah. No muninda pula. No muninda ba yavoka. No muninda sendo ka taokina. There's power in the blood. It can penetrate every vein in their bodies right now. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Healing through the blood. Deliverance through the blood. Hallelujah. Power and anointing. Purity in thought and mind through the blood of Jesus. Our mind cannot comprehend, but all we know, hallelujah, I'm asking for blood infusion with all those people that have, hallelujah, committed their lives to you, offer their body, offer themselves totally, hallelujah. Thank you, Lord. What will we know I want to do? Blood infusion. Hallelujah. Hallelujah. And I'm pleading that blood over your life right now, over your family right now. Hallelujah. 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 Let's really come on in and rally to run. Hallelujah. There's a blood infusion. Okay, hallelujah. Come in the blood infusion. Amen. And the sound of the Why not?
hallelujah. I take it face value, hallelujah. By faith, hallelujah, hallelujah. It is the blood of Jesus. Amen, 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 amen. Thank you for your grace. Thank you for the supernatural. Hallelujah. Favor and grace of God. Hallelujah. I'm sorry, I'm not going to be I'm sorry, I'm not going to be I'm going to cut to the oh, the color of Luminel Tamu. How Sarakabahira, Mellow the Ruby. Yes, I want you to thank the Lord. I want you to thank Jesus. Give him your thanks, give him your praise, give him your love, give him your worship. Give yourself totally. Body, soul, and spirit. Let them body, hallelujah. Namuni chobna lang kena bagoro ko binabale mo na bisaw nabale mo na tumu vayalo na klo kom sa tumu kina dendai nabale mo na vivo mo tu taki hallelujah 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 muni rekobi muni to kai muni ya dere kina choba masuk ko mabili na kana muni na chisu ni bang bulan din dodo oh lord oh lord ada mo taran pakai kabe bagoro tu o te talaga na lotu doon ang dobi mo sa kina sangsangalan ni lotu o minatag na naman ni Maitiko o minatag na naman ni Marongo Unaw hallelujah Rongo Sere tigo kina na Unaw Rongo
Saki. Nakatadusum namasu. Lord, we thank you tonight. Thank you for the power of your word. Father, we receive your word with gladness. And thank you for your anointed man that preached your word today. Nabale bunakalo na kimami mai sokolo kimami roda na mnibosa. Nabale bunimni avala na lumni lutungo. Ni bakalunga tikimami na bika kede kimbaka dorna madongo. Ortuna group. Nabale bunimni bibarotaki. Kim masuna kabni kuwa ni salabati kimami bali na sukano tuna kabni kuwa. Chisu na bukambula. Nakasasuko weekend na nondalotu bakalunga tikenda bagay ndua. Dom tanga no to special number na praise and worship na group. Amen. Matingaya nang gayon no bibo saki to tolonga na kanta todo sana kung bibo saki todo sana. Hallelujah. Bibo na bulangi bote ki kemuni na taukei. Bibo saki balata na songo itu matanda na mado mengo. Okay. Doma na ka to tolo dona ka sakui Doma na ka sakui. Yeah.